Gambela wec in gɔaa. Yiër jɛn a di̱t thilɛ riɛk. Mɛy na mi cikɛ rɔ mac. Gambela rɛy. So mi dep bä mi ji̱ ram ŋäc dep bi dep. Pay ni thɔk dep rɛy ni kap rɛy dal. But bi nɛ lo cäŋ kɔ tɛnɛ dɛ ni bi pur ba. You see, beautiful place guam alɔŋ yi kiɛ mi gɔaa mi kɔc kɔc. Nɛ ŋan bä kɛn dueny ti ni gɔaa la yi dee jɛn cak bä bi nɛ. Kɛ bɛl ti thin guam ti go̱o̱rɛ dee ciɛ. Gɔaa. Wek kɛɛl. Gambela wek kɛɛl many thap lɛ kɛ mɛy jakä. Kɛ tɔ jakä. Mɛ ŋa̱n bä. Wi̱i̱ kiɛɛr mɛ te lem ŋa̱n na. Bi dɛɛp mɛ go̱o̱r dep. Good. Gambela wek kɛɛl. Duel kɛl ji̱ bä. Jɛnɛ, jɛnɛ. Okay. Okay. Biɛ bikɛ lɔ, bikɛ lɔ with an ta. Aiwa. Jɛn, jɛn, jɛn. Wow. Wa kɛl jɛ kä yɔ. Bä cu tuŋ ni dee. Nɔmɔ cɛ na yɛ. Okay. Mɛn mɛn kic mɛn mɛn. Slowly. Dɔŋ dee tek mi rɛy dee. Yɛ guɔ bä duac ji̱ thi̱n la guɔ. Yɛ lɛ ci di duel kiɛn thi̱n. Jɛn. Nɛn. Okay. Mɛn ni ciek dɔŋ. Dɔŋ tëëdɛ kɔ̱kiɛn ŋuɔri. Te mi di̱t jiɛn thi̱n. Tɛ bä kodɛ. dee kɔn. Derɛ tekɛ nyaŋ, okay? Tekɛ kui̱c ɛmɔ. Kulɛ dee ben ta̱a̱. Okay. Naŋ nyɔk. Kap, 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 naŋ. Yep, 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 come on. Wow. Oh, wee thɛn. Oh. Damn. A jɛn buɔl nyiŋ ka cam ni wun. Tik, mi tɔt mi. Okay. Tɔt gul jɛn ŋɔ, jɛn gul ŋɔ cam ni wun an. Dɔŋ man a thin, ha? Okay. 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 Yeah, okay. Cɛ ti bi naŋ dɔ bɔkɛ. Lam ji̱ yiëë dee la nyin duŋ. Ti nhiam ti gul mi̱eth cikɛ ŋa̱n nä. Cɛ ci thɛɛn. Kɛ thɛɛn nyin tëëkɛ thok mi di̱i̱t da juaŋ ni yɛn. Ti cam ŋɔak ni dan kɛ diɛw jɛ kɛ ŋɔak. Ti ŋɔani. Dɔŋ ɛ ŋɔak wi̱i̱ jɛ. Mɛn ɛ tharɛ jɛ tɛm. Jɔk. Okay. Diɛw jɛ jɛn kɛl mi ku ruaadɛ lut diɛ. Ni nɛn. Dini ba. Ji̱ ba i̱ bul wä dual. Pal ba i̱ lo̱c i̱. Wa. Kɛn wä dɛ. Wa. Yo. No. Ɛ diɛ ni cɔw diɛ nɔ. Rɛc mɔ cä kɛp ɛ ŋa̱t ci ŋa̱t ɛ kɛp. Ci jiath ɛ kɛp, ci jiath ɛ nɛy. Last. Open, okay. A dee bä wä kɛ ben kɛ rɛc. rɔɔdiɛn. Come on, come on. Yeah. Lɛmɛ. Damn. Wow. Wow, nigga, cɛ ni bä pal wä nyɔw. Bible by any mean. Woo. Woo. Ŋa̱cɛ thɛn thɛn ana. Oh, cɛ ŋut gɔwa. Oh. Kɔ phone mɛ mɔ cɛ ŋa̱t dee kɔ cɛ rɔ kɔ lɛl. Mɛ ran lɛl nɛ mɛ nɛ jɛ. Okay. Ti duɔl piny. Okay. Kä nɔn thuri kɛ mobile tɔt la thuri ba. Kä truck ni bɛ jɛ. Kä truck. Yep.